Amen. You may take your seats. Singathatha izihlalo zethu. Kamthola, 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 Jesu kamthola, kamthola Jesu kamthola, kamthola Jesu kamthola, kamthola Jesu kamthola, kamthola. It's a privilege and an honor that the Lord has enabled us to be here. Kuyilungelo ke nokuthobeka uNkulunkulu ithuba sinikeze lona namhlanje to come and serve our father, the bishop of this house. Ukuze ngizokhonza uBishop ubaba waleli khaya. When I went to theological training in the year 2000, Ngenkathi ngiya esikoleni lapha sobufundisi, I used to fellowship lapha eBria. Ngangijwayeleke ukukhonza lapha eBerea. Khona umbhemu wayetolikela enesihosha. There was a man who used to interpret you with a very deep voice. Mawusuzoshumayela umvangeli umnikezeni mic. I used to come that and the honor and the respect I have for you, Bishop, is standard. Inhlonipho enginayo ngawe, Bishop. I can tell you isigameko engangikhona kuzona as a young man. I might tell you many incidents that occurred. I was part of the walk where King Zwelithini was here. Ngayingxenye yohambo laliya lapha eKing Zwelithini. Those years, Ngalezo I insuku. Was still in Bible college. The other thing, the walk to that other building, Uwoko lali uhambo laluya kulesa sakhiwo. I was also a group of those that walk with the Ngangiyingxenye King labo bantu ababehamba lolo when hambo. we first went to that place. Ngalenkathi siya kuleli bhilidi. When you started the church, Albert in Fagi tent, Where we pitch I a used to tent at attend Albert Park. and sit in the crowd. Ngangihleli lapha esixukwini la. That's how long I knew you, Bishop. And, Ngakwazi kanjalo ke, Bishop. I want you to know that I respect you Ngiyafisa ukuthi ukwazi lokhu ukuthi ngiyakuhlonipha together with your wife. nenkosikazi yakho. You are precious and dear to us. Nibahle niyathandeka Cela kithi. simshayele izandla, Bishop. Let us give them a round of applause. I want to also respect the pastors, Bale Kaya, Ngiyafisa futhi Your spouse. ukuhlonipha abafundisi in this house and there's visiting pastors who are also here. Nabafundisi abasivakashele kule ndawo. I came with pastors from our church. Ngizeke nabafundisi abavele ebandleni lethu. I want to honor the father, the mothers, the youth, and the children. Bonke omama nabantwana. Luke chapter number 1. We're starting reading from verses number 37, and we just two verses, 37 and 38. 37 and verse 38. Unamandla uJesu wa Unamandla uJesu wa Unamandla Unamandla uJesu Unamandla uJesu Jesu namandla, Unamandla Jesu namandla, uJesu Jesu namandla, Unamandla uJesu Asambe sokhonze inkosi Asambe sokhonze inkosi Asambe Asambe. Ngiyakhumbula sasonto. Let us go and praise the Lord. Let us go and praise the Lord. Let us go. Oh, let us go. Ah, let us go and praise the Lord. Luke chapter number 1. Incwadi kaLuke isahluke sokuqala. We're going to read two verses, 37 and 38. Amavesi mabili, uvesi lika37 nevesi lika38. Ngokuba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Maria wathi, "Ngiyincekukazi yenkosi, makwenzeke kimi njengezwi lakho." Ingilosi yemuka kuye. Shall we pray? Father, we thank you that you are with us, that your spirit is hovering here, that you will speak life to us. Soze siphume sifana la siyanqaba. Siyofuna kuphuma sifana nokusho kwakho. Lead us by your spirit, minister unto us. We pray for simplicity for the sake of application and result after. In Jesus' name, amen. I want to talk about the proof of faith. Ngifuna ukukhuluma ngobufakazi bokukholwa. The proof of faith. Ufakazi Of faith. kokukholwa. Ni right kodwa. Sengisho ukuthi irent ikhokhekile. Ngakukhonto ezovimba intshumayelo. I want to believe that if you are a believer, it's not just a name. Ngiyathanda ukwazi ukuthi ukuba yikholwa kusilona nje igama. It's a terrain of operation, Indawo yokusebenza. a lifestyle and an identity. Nendlela yokuphila, usiko mpilo. It's not just a name. It's not a Akulona title. nje igama. It's not a title. Akusisona futhi nesikhundla. It's who you are and how you live. Yilokhu oyikho naloko okuphilayo. Mangiphinda, I'm saying it's not just a name of a particular group called believers. Akuyona nje igama elinikeze iqoqebana labantu abathize. It's a name derived from a particular lifestyle. Igama eliphuma empilweni, isiko lothize. And that lifestyle gives you that identity Leyo mpilo siko ikunikeza ukuzaziswa ngakho that you are a believer. ukuthi impela wena uyikholwa. The name is derived from the fact that you have faith. Igama leli livela la uthi okuvela khona ukukholwa kwakho. So if we find faith in you, Uma uthola ukukholwa kuwe, then you are a believer. Ngakho ke uyikholwa. You don't join the group of believers Ayawuhlanganyeli nje abantu abakholwayo and then you become a believer. bese wena uma umuntu okholwayo. Faith qualifies you. Ukukholwa okukuvumelayo. I think I should repeat myself on that. Mhlawumbe fanele ngiyiphinde la. You don't just become a believer. Awumane nje ube yikholwa. Thobekile, sawubona. Uyaphila sis. God bless you. You don't just become a believer Awumane nje ube yikholwa just because you have become part of a group of believers. ngoba uyingxenye nje yabantu abakholwayo. No. There Cha. must be faith in you Kukhona ukukholwa okukuwe for us to call you a believer. ukuze sikubize ukuthi uyikholwa. Faith qualifies you Ukukholwa kokwenza ukuthi ufaneleke to be a believer. ukuthi ube yikholwa. So I'm going to assist you on that one. How do you come to Ngizonisiza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ube yikholwa. paint a picture Bese ngibheka isithombe nje why you need to have faith? ukuthi kungani kufanele ube nokukholwa. From where we are reading, La sifunde khona, an angel came ingilosi ifikile, to Zacharias yafika kuZakaria, and said to him, yayisithi kuye, "Your prayers "Imikhuleko yakho have been heard. izwakele. The Lord is going to give you a son." uNkulunkulu uyakukunikeza indodana." And the angel gives all the details about the son. Yayisinikeza imininingwane yonke. What Le ndodana ezayo izohamba phambi kwaKristu. The son who's coming will walk before Christ. He will come before Christ. Yona ezothula uKristu kuba manje. Is the one who's going to introduce Jesus to people. Zacharias was listening to this whole thing. uZakaria elalela yonke lengxoxo. In verses number 18 he says to an angel, Evesini lika 18 uthi kule ngilosi, "Give me a sign awunikeze uphawu for possibilities." Oluzokwenza ukuthi izinto zingikholwe. Well, you see, so Zacharias is not saying it's not going to happen. Akasho ukuthi ngeke yenzeke He lento. says, "Give me a sign." Nginike nje uphawu. And then he gives a reason why he needs a sign. Unikeza isizathu kungani edinga uphawu. He says, "Because myself and my wife are very old. Uthi mina nomkami sesiguge kakhulu. So give us a sign Awusinikeze nje uphawu that this will happen." ukuthi ngempela lokhu kuzokwenzeka. All right. And here is a sign. Nanti ke Verse uphawu. 20 says, "The angel said, Ingilosi yathi, because you don't believe, ngenxa ukuthi wena ukholwa, you shall be dumb wena uzohluleka ukukhuluma, ngeke ukwazi ukukhuluma until the child is born." kuze kuzala umntwana. But don't look to that as a curse. Ungakubuki njengesiqalekiso It's lokho. a sign. Uphawu. When you check in the Passion Translation, Uma ubheka lokule version eyiPassion, if you don't mind, just uma nje ungenankinga, uma kubhekwa allow me ku Passion version, to check it for you. Ake nginibhekelele iPassion version. You will find something very interesting what he Uzothola said into emnandi kakhulu lapho. when he said, "Give me a sign." La ethi khona unginikeze nje uphawu. It's chapter 1, Luke, I think verses number 18. Ivesi lika 18 kusewuyu lokhu isahluko sokuqala. Listen to this. Awuzwe le. Zacharias asked the angel, uZakaria wayicela ingilosi, "How do you expect me to believe this? Awu, ungasho kanjani ukuthi mina ngikholwe yilokhu? I am an old man Mina ngiyindoda esikhulile, and my wife is too old nenkosikazi yami isikhule kakhulu to give a child. ukuthi ngakwazi ukubeletha umntwana. Nakia, what sign can you give me Unganginika luphi uphawu to prove this will happen?" ukuze uqiniseke ukuthi lokho kushoyo kuzokwenzeka?" And the angel gave the sign. Hayi ke, ingilosi yamnikeza uphawu. And here is the sign. Yamnikeza uphawu. You shall be dumb Wena ngeke ukwazi ukukhuluma until the child is born. kuze kuzala umntwana. I see members from our church. Ngiyanibingelela amakholwa kaMsimanga. Amen. Praise the Lord. So I'm saying, give us. When he said, "Give me a sign," Uma ethi nje nginikeze uphawu, I want you to point to you the weight of confession. Ngifuna ukubonisa ukusinda kwezinto, indlela kaNkuluNkulu asebenza ngayo. It was better for him to think about Bekungcono ukuthi acabange ngo and do not say anything. Angasho lutho. The Bible will allow you to think, iBhayibheli liyakuvumela ukuthi ucabange, but it will warn you what to say. Kodwa iqaphelisile ukuthi uthini ngomlomo wakho. Oh, bazalwane, sondelani. The Bible will allow you, no matter how wide the thoughts can go, iBhayibheli lingavuma ukuthi umcabango wakho ivuleleke kangakanani, but it warns you kodwa iqaphelisile to allow that confession ukuthi leso sivumo, because the principle of the kingdom says ngoba umthetho wezulu uthi, wombuso uthi, you shall have uzoba nalokho whatsoever nanoma yini you say. okushoyo. So let's continue with this one. He says, "Give me a sign." And the angel Nginikeze says, uphawu, nginike uphawu. "Awuzukhuluma." You're not going to speak. Yasiyamshiya athi ayisiqedile. Then the angel left him like that I and he want went us to away. work on something here. Ngifuna ukuveza okuthize la. Why the angel was this harsh Why ingilosi yenelisa isihlungu? is the statements he used. Isebenzisa amagama lawa asetshenziswe ingilosi. It is the statement that Zacharias used Yiso kanye istatement esetshenziswe uZakaria. when he says, "I'm old." Wayesethi uma ethi sengimdala. Let's look at Zacharias. Ake sibheke uZakaria. He is a priest in the temple. Umpriest ethempelini. You don't just become a priest. Awumane nje ube umpriest. You are trained in five books. Incwadi ofundiswa ngazo zinhlanu. Genesis, Exodus, Numbers, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Leviticus, Deuteronomy. Deuteronomy. Not only that you are trained about them, Awuqeqeshwa ngazo kuphela. the instruction says Umthetho uthi when the church comes together, uma ibandla lihlangana you read them. uyawufunda lo mthetho. So everyone who knows Genesis in this church, Wonke umuntu osebenzisa leli thempeli where Zacharias was, uZakaria kithi. wezwa ngayo Zachariah. He heard from Zachariah. Yonke into ebhalwe kuGenesis. Everything written on Genesis. Yonke into ebhalwe encwadini kaGenesis. Wayizwa ngalo baba. He took it from this man. Part of the things abake bazizwa shiwo lo baba. Ezinye izinto abazizwa zishiwo the same man. Read to them and said, Yayithi kubo when Abraham was old, ngenkathi uAbraham esemdala eish he conceived a son. Wakhulelwa wathola umntwana. Isuka lapha impi. The war starts right there. He was teaching and telling them Wayemfundisa ebatshela futhi that in the olden days kwake kwenzeka umhlolo. Ukuthi eyinkathini eyindala miracle happened. Kwabamba isibeletho esifile. A dead womb conceived. So the angel is approaching him on those bases. Hayi ke ingilosi imngena ngalowo mkhakha. Ukuthi uyayazi lento ukuthi You know the story. So there's the stance of an angel. Futhi ingelosi icathi kuzoba lula kuyena. The angel thought that it will be easy for Zachariah To say you shall conceive bese ethi, ukuthi wena uzobulela umntwana. Cannot be an excuse. Bengafanele kube yinto akhala ngayo le Because noma he have ifike a scriptural reference. ngoba inayo indawo ezwini Which is a isezwini. proof for possibilities. Ikhona ezwini ukuthi kukhona into esingabonisa ngayo ezwini. So I'm going to suggest here, Naku ke engizokubeka la. It is very possible Kuyiqinisa impela to know scriptures ukuzazi imibhalo and do not believe them. Ungayikholwa futhi. Qiniso baba. The knowledge of the scriptures Ulwazi nje lwencwadi noma amavesi is not proof of benefit. Akusikona isibambiso sokuthi ukuzuza lokhu okukholelwa yiwona. Angiphinde. Let me The repeat myself. knowledge of scriptures Ulwazi lwemibhalo is not proof that you will benefit from them. Akusikona okuveza ukuthi wena uyakubenefita kukho. You must come to the level Fanele kufike ezingeni where you believe what you know. La ukholwa khona yilokho okwaziyo. This is where this man failed. Hence the angel says to him, Yingakho ke ingilosi ithi kuye because you don't believe. Ngenxa yokuthi awukholwa. Sesisibanga leyo nto. We are Because you fighting don't just for this. You shall be done. Wena uyohluleka ukukhuluma ngeke uphinde ukhulume. Then the story where I'm going to, 6 months, same angel, same message, Ingilosi eyodwa umlayezo ofanayo. Going to Virgin Mary. Uya kwintombi Maria. Angel says, highly favored, Wena obusisekile impela. You shall conceive a son. Uyakubeletha umntwana. Then uMaria uthi indoda anginayo. He said, I don't have a husband, I don't have a man. Izoba kanjani nomntwana? How can this be? So she literally says, for anyone to have a child, there must be a man. Wonke umuntu ofanele abe nomntwana fanele kube khona umuntu wesilisa. The angel says, Ingilosi ithi you have a cousin, unomzala wena Elizabeth, uElizabeth who was said barren. Okwasekushiwe ngaye ukuthi uyinyumba. So in literal sense, the angel says, Kahle kahle isho njalo. Ukhazini wakhe indoda ubenayo kodwa ingane ibingekho. Yebo. Ukhazini wakhe. Indoda ibe khona kodwa umntwana lutho. So to say, when Mary, when you say it is the man that gives a child, Uma uthi wena Mary yindoda enikeza umntwana. Then how do you answer to the issue of your cousin Uphendula kanjani ke indaba kakhazini wakho? Who has a man without a child? Onendoda kodwa engenamntwana. amount le ingaphezu kwami. Yeah, it is above my understanding, this one. Then the angel says to me, Ingilosi ithi, the Spirit of the Lord shall come upon you. umoya wenkosi The uyakukusibekela. holy thing shall be in you. And then the verse we are reading, Ivesi the esilifundileyo, angel says to Maria, ingilosi ithi, for nothing akukho will be impossible with God. okungenzeke kuNkulunkulu. So the statement, when you read it like that, I'm going to suggest it's very light. Lo mlayezo uma ufunda nje ulula kakhulu uma ufunda nje kanje. We rather check other translations. Ake sibone ezinye ama-version, eminye imibhalo. American Standard Version says, American Standard yona ithi, for no word from God, alikho izwi, no word from God alikho izwi elivela kuNkulunkulu shall be void of power. Elingahluleka ukuba namandla. And of course, Passion Translation will take it a step further. Iphashini izokudlulela kulo. Not one of promises from God Asikho nesisodwa isithembiso esivela kuNkulunkulu is empty of power. esingenawo amandla. Nothing is impossible with God. Akukho kungenzeke kuNkulunkulu. So I'm gonna work on that one. But Sizosebenza nje lokho. the angel says, Ingilosi ithi, Now, let me help you, Maria, ukuze singaluke siyale. Ake ngikusize Maria. The word I'm giving you, Izwi engikunikeza lona, I have a proof. nginaso uproof yalo. Lihlale liza namandla. Always it comes in power. Njengoba ngikhuluma nawe nje, As I'm speaking to you, inyumba the imithi, barren is pregnant. Indoda ivaleke umlomo. A man is dumb. Oh, ningalahleki. He says, when you are talking about this word, Uma nje sikhuluma ngaleli zwi, I can tell you stories. ngakutshela indaba eziningi. I took this word, Ngalithatha leli zwi. ngalisa lapha ku Elizabeth. I took it to Elizabeth. Njengoba nginawe nje 6 months ukhulele. While we are sitting talking here, she's 6 Same months word pregnant. ngilithathile ngalinikeza umyeni wakhe. Lona lelo zwi ngilinika umyeni wakhe. Ngathi awuzukhuluma. I said, you never speak Naye again. 6 months akakhuluma. 6 months can't say a word. Usethi ke sengiyazi ukuthi liyasebenza. I know this word can work. When Mary heard that, Uma uMaria ezwa she then lokho, make this confession. Wayesenza lesi sivumo. May it be unto me Akwenzeke kimi as according to your word. Njengokwezwi. He said, uma lelizwi selikhuleliswa inyumba, If this word has made a woman to be pregnant, liyohlulwa yini kimi? what can stop it to work Wathi from me? uma lelizwi If this word selivalile indoda kade ikhuluma yonke le it minyaka. Gave Elizabeth a child without Ithulile a manje man. akukhulumeki. Wathi lelizwi lingahlulwa yini kimi? Let How can it it be fail me? unto me Akwenzeke as according to your word. Njengokwezwi. I'm gonna work on that one, bazalwane bami. Let it be unto me as according to your word. Akwenzeke kimi Just two njengokwezwi. Statements, then I'll be out of your way. Ngizokusho nje okumbala bese The ngiyasuka. first one is that the word refuses. Izwi Faith, liyenqaba. sorry, faith refuses Ukukholwa kuyenqaba. that after the hearing of the word, Emva kokuzwa kwezwi you continue to be you. Ukuthi uqhubeke ube uwe. Kuyenqaba. Faith refuses Ukukholwa kuyenqaba that you hear the word ukuthi uzwe izwi. Izwi liyakudala. The word can create. Nikhona abazalwane? Are you there, saints? Ingane ebingekho esiswini, If the child is not in the wakholwa izwi, and you believe the word, wangadinga indoda, not needing a man, yazaleka ingane. The child can be born.